Өрөгөй эр дьон ансаамбылын туһунан «Мэлдьи ыллыы сылдьыахха» диэн цветной альбом-кинигэ 2023 сылга Москваҕа бэчээттэнэн таҕыста. Альбом-кинигэ уратыта аныгы технологиянан QR-кодунан «Оживи» диэн программанан оҥоһуллубут. Фотограф уонна видеограф Петр Чугунов, дизайнер Иван Томскай, видеомонтажер Улита Сергина, салайааччы Марфа Борисова кинигэни таҥан таһаарбыттар. Альбом-кинигэҕэ ансаамбыл 15 сылынан Сунтаар улууһун муниципальнай оройуон аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьев, Сунтаар улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Ульяна Дмитриевна Попова эҕэрдэлэрэ киирбиттэр. 2008 сыллаахха Сунтаардааҕы партизан култуура киинигэр мелодист Афанасий Афанасьевич Никифоров көҕүлээһининэн эр дьон вокальнай бөлөҕө тэриллибитэ. Аккомпаниаторынан талааннаах баянист, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Александр Прокопьевич Харитонов, хормейстер, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын гранын хаһаайката, Сунтаар нэһилиэгин ытык олохтооҕо Виктория Ивановна Мойтохонова, Ансаамбыл салайааччыта Сунтаар нэһилиэгин ытык олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна наукатын профсоюзтарын комитетын бэрэссэдээтэлэ Анатолий Степанович Новиков буоланнар ансаамбыл үлэтин саҕалаабыта. Репертуар Россия, Саха сирин композитордарын, мелодистарын, духовнай норуот ырыаларыттан таҥыллыбыта. Вокальнай аранжировкаҕа Дьокуускайдааҕы педколледж музыка салаатын үөрэтээччитэ Владимир Семенович Жирков улахан көмөнү оҥороро. Өрөгөй ансаамбыл араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан барбыта. Улуустааҕы, республикатааҕы, Россиятааҕы, аан дойдутааҕы вокальнай күрэхтэр кыайыылаахтара буолан үүммүттэрэ. 2021 сыллаахха республикаҕа ыытыллар аан дойдутааҕы музыкальнай күрэххэ Гран-при, 2022 сылга Holy Land аан дойдутааҕы күрэххэ иккис степеннээх лауреат, Единение культур, Единение России алтыс Бүтүн Россиятааҕы фестиваль күрэххэ бастакы степеннээх лауреат уонна онтон да атын. 2014 сыллаахха «Диалог общенациональных традиционных культур» программа иһинэн Өрөгөй ансаамбыл концертка кыттыбыта. Республикатааҕы «Поющее мужское братство» вокальнай күрэххэ сылын аайы кыттар. Туймаада государственнай вокальнай ансаамбыл ыытар алтыс республикатааҕы «Мелодии белых ночей» күрэххэ үһүс степеннээх лауреат буолбуттара. Наталья Михалева-Сайа тылыгар, Алексей Калининскай мелодиятыгар «Барыта баар этэ» диэн ырыаҕа клип устубуттара. Өрөгөй эр дьон ансаамбыла иллэҥ кэмнэригэр бииргэ бултаан, балыктаан, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, улуус, республика араас тэрээһинигэр көхтөөхтүк кыттар. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар.